Una dey chase this clout. People are clout chasers. People, bro, me personally, I dey live my life as e be. Now, una dey find, una dey pinpoint things. Una dey depend on things. Una dey find things. Come say, oh, she's this, she's, but no be so. Una dey find things. I put it to you that if you be say una mama, all those people dey talk say, oh, she dey. If you be say una mama, una sisters, una girlfriends, una wives, if you be say strangers dey waka come meet them, price them, carry them go house, good for you. Enjoy, but don't push it down my throat. Only my dollar account, I know how much dey there, Baba. I don't play. My Nigerian account, I know how much dey. 5 million is nothing. I repeat, 5 million naira is nothing. You dey whine, you dey craze. They do, what do you do? You think say I be like una wey they go call una for appearance, they go give una 100,000? No fan base, no clout. Una no get anything to show. Because una dey live with past glory. Because una don trend 1 year like that, all of una dey be like boss. Who dash you boss? Baba, na as life dey go, life take dey go. Nobody live with past glory. Because of una carry past glory dey come. Una go dey do like say una don arrive. Una dey behave like king. Dey behave like legend. One day you are a dead and empty gallon, empty jerry can. You have nothing to show. You guys should stop it. I don't shout if you ignore, I will not ignore. You guys should stop it. If you come for me in this, as I say all of us gather dey this Nigeria, I get una time. Una go dey force wetin person no be down person throat. Una go dey force am. People be forcing what somebody is not down the person's throat. Baba, I will not do nonsense. I will not do nonsense. As I said, I can be anything and everything, but bruv, man, you cannot come and disrespect me. That's why I say, if you be so your Omo, this year, no gree for anybody o, no gree. Phyna no gree for anybody this year, my sister. Eh? Na everybody be olosho like Blessing CEO. Blessing CEO wey be say 5,000 na money. I get one video wey I see, my people, wey olosho Blessing CEO come dey talk say na lie Phyna talk. Phyna no get money, she get money, na lie Phyna talk. Eh? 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 No be by get money o. Na who just like runs like Blessing CEO. Na who just like runs, just like runs. Who no like runs, no like runs o. No be by force na. Shey, my people. Abeg, make una no gree for anybody this year o. Which one come, e come turn to wahala again, say na lie na Blessing CEO dey talk. Say I say Blessing CEO, wetin dey call am, Phyna dey talk. Say Phyna for collect the money, na lie, nothing like that happen. Phyna wan chase crowd. Phyna no get money. Eh? Na by force to go knack mouth with 5 million naira. No be by force o. Na who want make e knack man for money, na go knack. Some ladies, they prefer to knack man for free than say they collect money. You understand? Knacking wey you collect money take do, difference dey na from the one wey be say you knack free with your heart. No be say you come dey bargain the price. That kind knacking no dey sweet. So make una leave Phyna. Anyway, una dey give am popularity. He don feel popular. He don feel make am na big girl. Na hear wetin she talk. She say she get money well well. She get money for her dollar account. She get for Nigeria account. I no know how much she win. Abi una forget say na Big Brother Naija, say na she win am. You know, una know how much wey dem dey give them. No be small money o. Don't play, eh? So, Maggie Nyash, we all know say you no go reject 1 million naira. No talk of 5 million. We all know say Maggie Nyash can never, ever reject 1 million naira, no talk of 5 million naira. So, na her life, anything wey she talk say she do, na suppose to take am. No be the one wey una dey talk so. Which level be that? Which level be that? So, my lovely people, I really appreciate every one of you. If you watch this video till this time, you never comment, you never share, please do. Do me a favor, please, guys. Share this video, comment, follow the page if you have not done that. Thank you so much. Any latest update, I will be bringing it as